Tingkian on sahat ma tutu tu hami tulang rorobot Manurung. Jadi dison amangboru, ro do hami di gokhon joujoumuna, i ma na marpesta marlas ni roha hita di bagasan sadari on, mansai las tutu rohanami di goragoramuna tu hami tulang rorobotmuna. Jadi sai sahat ma tutu ni parsinta ni rohamuna, songon na idokkon ni Tuhan i ma hamu mangalualu. Jadi naung songon i muse tu pahompunami, selamat ma di pahompunami, naung ro manjalo pamasumasuon hamuna sian jolo ni Tuhan i. Sai diberkati Tuhan ma keluargamuna, sai dapot ma tutu na iparsinta ni rohamuna. Jadi dison hami tulang rorobotmuna, ro do hami sian tongatonga ni punguannami, punguanta, i ma Raja Toga Manurung na adong di Pulau Batam on. Jadi mansai las tutu do rohanami tu hamuna pahompunami dohot amangborunami di goragoramuna. Dison pasahatonnami ma tu hamuna songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga na ipatupa ni ompungmuna dohot tulangmuna. Di bagas sadari on pasahatonnami ma i songon ulos siganjang rambu dohot nangkiningan i songon dengke simundurdur, songon panggantina mewakili sektor 19 wilayah 2. I ma hata sian hami, iambai abang ketua sektor ma. Mauliate ma di uda ketua umum Patambor, di amangboru, sehat ma amangboru da, lam tu sehatna, di na mangihutihut angka pahompunami tu joloan ni ari. Ya, semakin berseri hubereng bohi. Salam sehat nama amangboru da. Begitu juga Rio, ya, sama pahompu boru. Jadi, selamat menempuh hidup baru ma da. Jadi, hupasahat ma anggaran na sian ni on amangboru, ganti ni dengke do. Dengke, alana hamu do paradeon dengke, jadi ihepekhon ma. Jadi molo sian sektorta amangboru, sian sektor 19 adong do anggaranna tong. Jadi hupasahat ma di tingki on. Mauliate ma, salam tu sehat ma amangboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Dison pe amangboru, tung mansai ganjang do angka hata pasu, angka hata na uli na denggan naung pinasahat ni angka na marholong ni roha. Hata do i na marulakulak, alai hata do na ninna tangiang. Tung na i pe hatangku na marulak, jempek sidohononku, gabe ma i tangiang tu Amanta Debata. Emma tutu. Dison di ho pahompu, pahompungku nama ho. Jadi dohononku do, marga Sihotang do ahu. Asa tandaonmu. Ai mungkin molo ho marulaon marsogot ndang na laho ontangonmu be bona ni ari. Ate, alai mauliate ma di Tuhan, diontang amangborunami dope marga Sinaga. I ma bona tulangna marga Sihotang. Jadi di partingkian on pe ndang pola ganjang sidohononku. Mauliate ma di Tuhan, hata gabe hata pasu ma sidohononku. Marlaba ma hata na tuatua, tubu ma tambisuk di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma ho na bisuk pahompungku, jala boru na lambok marroha. Sahat ni solu ma inna sahat tu bontean di Tigaras. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, jala sehat-sehat hipas-hipas. Mauliate godang ma di hita saluhutna. Mauliate, hupasahat hami ma tu tulang. Mauliate ma. Lehon hamu ma jo partingkian di hami sian hulahula na marhahamaranggi. Raja Silitonga dohot Raja Sitanggang, sada hata ma hami. Parjolo mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, di las ni rohanta di bagasan partingkian on, di gokhon dohot joujoumuna, raja ni pamoruonnami, marga Sinaga, tu hami hulahula na marhahamaranggi, Raja Silitonga dohot Raja Sitanggang. Las rohanta di bagasan sadari on, di naung tangkas manjalo pasupasu pardongansaripeon. I ma berenami, si Mario, dohot borunami si Margareta ate. Dua jantung disatukan menjadi satu hati mulai hari ini. Jadi marsogot, nunga tangkas dijalo hamu nangkin hata ni Tuhan. Na pinadomu ni Debata, na so jadi sirangon ni jolma. Jadi ndang adong coba-coba na markeluarga on. Ingkon hot do hamu di bagasan Tuhan i. Jala barita gabe, barita las ni roha ma begeonnami parsaripeonmuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi di laengku. Hasuhuton di bagasan tingki on. Di gora-goramuna. Apala hami do hula-hula ni abangmuna Parlampung na marboru Silitonga, si Anak Nauli. Mansai arga joujoumuna, jala tor didapothon laengkon nangkin hami, Ompu Yohana on, dohot berenami. Disi do las ni rohanami, sai sintong nangkin, nunga naeng hupasada hami pangkataionnami dohot tulang, alai songon na borat rohanami, ndang hatahononnami, pola ro lae ison laengku. Alani i mauliate ma di laenami na manghasuhuthon di bagasan tingki on, horas-horas ma ho lae, di na laho manganju-anju anak dohot parumaenmon tu joloan ni ari on. Tuhanta ma tongtong na mangalehon gogo dohot hahipason tu laengku di bagasan tingki on. Asa songon parhitean ni tangiangnami, tong do dohononnami, andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangnang ma laengku saur matua, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos songon i ma nang di berenami si Mario, dohot borunami si Margareta. Songon parhitean ni tangiangnami di bagasan tingki on, di haroronami, tong do tangiangkononnami. Asa hot parsaripeonmuna i tu joloan ni ari on. Asa di ginjang do arirang, di toru panggonggonan. Badanmuna na so sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Asa tu joloan ni ari on, tibu hamu dililiti andormuna, gabean di anak, gabean di boru, tong do tangiangkononnami. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru, di dolok ni Purba Tua. Tibu ma tong hamu mangiring-iring anak dohot mamompa boru, donganmuna sahat saur matua. Ima. Asa sahat hamu gabe, tong ma dohononnami, dengke sale-sale, dengke ni Simamora. Tibu ma tong hamu mamora, jala tibu ma nang gabe tu joloan ni ari on. Ima. Laos songon i do adong do huboan hami, songon parbue ni holongnami, parhitean ni tangiangnami, i ma ulos sitoruk rambu, ulos na bidang, parhitean ni tangiangnami do i, bere dohot di borunami. Molo tung songon i pe annon na boi tarampehon hami tu hamuna, ianggo na mamasu-masu tondimuna Debata do, holan parhitean ni tangiang do sian hami. Asa molo tung songon i pe annon na boi tarpasahat hami, tong dohononnami, sahat solu tu bontean ni Tigaras, tinogu ni hole, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, tongtong ma sahat gabe, sahat horas diramoti Tuhan. Ima. Songon i ma hata na uli, hata na denggan, hata pasu sian hami horong ni hula-hula na marhahamaranggi dohot angginami Raja Sitanggang. Mauliate ma. Jadi, i na ma sian hita. Jadi, boha di hamu angka bapakku. Molo tung hami pe marnatampak dison sian tulang, naung sisada pambahenan ma hita ate di raja i. Boha amangboru? Gabe tulang. Ala on hata sian tulang nama. Gabe. Ai adong do ro i angka hahaanggi ni amangborungkon. Mauliate. I do, molo tu hami ra sibolos sisada tulang do halak on. Holas rohanami na sian luar daerah molo tampak nasida dison. Asa sisada tulang pos do rohanami dison. Mauliate ma rajanami. Pos roha ni raja i, jolo mandok hata ma raja i, inna rohanami asa hugoranami i angka abangnami on. Di hamu abangnami, ison ma hamu tulangta Simbolon. Ison ma abang. Iya. Ison ma hita ison. Iya. Ison deba, boi do, boi do ison deba. Iya. I do. On do di adat. Asa rupa di angka holongna di na marhahamaranggi, santabi di hamu amangborunami marga Sinaga, so tung adong di angka na silap. Jadi amangboru. Gabe, gabe tulang. Ompu Tamaro. Songon di pangidoanmi di haroronami tulang. Ala tehet di sektor Dapur Dua Bolas do ho amangboru, sapunguan hita dohot ni on anakmon di pangidoanmi ingkon rap dohot tulang. Jadi alani ma do bah ketua, baen ma jo hatanta sian punguan dohot di angka parbue ni holongta. Jadi mauliate ma di Tuhan, tarlumobi tu amangborunami. Amangboru, dison ro do hita sian tongatonga ni punguanta, i ma PSBB sektor Dapur Dua Bolas. Di na marlas ni roha hita di bagas sadari on, di na mangoli anak sian tongatonga ni punguanta. Dison amangboru, adong do dipatupa hita sian tongatonga ni sektorta. Jala on nunga tapatupa songon ADRT sian tongatonga ni sektorta, di na pangoli dohot pamuli boru, tetap do tapasahat songon ulos tu pengantin. Jadi di amangborunami, di sadari on, lam tu sehatna ma amangborunami, ganjang ma umur ni amangborunami, asa boi mangabing pahompu sian angka pahompunami. I ma hata tu amangborunami, nang songon i di hamu pahompunami. Dison ro do hami ompungmu sian tongatonga ni punguan na taihuthon, i ma PSBB na adong di Batu Aji on. Dison adong do dipatupa hami songon sada ulos, ulos na balga, ulos siganjang rambut. Asa tung las ma dagingmu, sahat ma hamu, sahat tu saur matua. Jadi, molo tung pe songon on annon na boi tarpasahat sian tongatonga ni punguanta, las ma rohamuna ompung da. Mauliate. I ma ketua. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta di botari on. Amangboru, huboto do las ni rohami. Jala huboto do di loja ni rohami. Di naung mulai di na laho marhaliposan di angka pahompunami on, ho nama amangboru na gabe ama, ho na gabe ina. Alai na sudena i ala ni gogo ni tangiangmu do i tu adopan ni Debata, umbaen na sehat ho amangboru. Sai tu sehatna ma ho, molo tung adong pe di angka panahit di pardagingonmu amangboru. Peut ma i so dihilalam, bolong ma i so pamotoanmu. I ma tangiangnami sian tulang. Ala sapunguan do hita, ndang pola ganjang dohononnami be amangboru. Unang annon di borngin ni ari, toguon ni sitintin marangkup berena. Ate amangboru da, las ma roha. Nang songon i tu hamu pengantin. Pasahatonnami annon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Parhitean ma on. I ma tangiangnami sian tulang. Alai anggo na mangulosi partondionmu, di tonga ni parsaripeonmu, Debata do. Nang songon i di hamu na marhahamaranggi, angka amangborungku na ro sian luar daerah. Ate amangboru, las rohangku tong, i do nangkin umbaen na tu aha. Laos di ulaon dia pe tinggil, di ulaon ni angka dia pe nantoari sada di angka parsorion i, ahu do na jongjong. Asa ingot do hamu angka na martulang i, age pe hamu di Bandung, age pe hamu di Bogor, sada do hami tulangmu Simbolon. I do anggo di hanami, so tung dia rohamu. Damang boru da. I do. Asa na burat tano-tano ma rangging marsiranggoman. Molo tung padanta pe amang boru padao-dao tu joloan ni ari on, anggo tondinta i tongtong marsigomgoman. Pande nami. Santabi ma jo tulang. Raja nami, raja bolon di hamu tulang nami, bona tulang nami, nang hulahula na marhahamaranggi, tulang rorobot nami, nang hulahula anak manjae. Raja nami, raja bolon, adong do nidok ni situatua, raja nami, bulung ni hau toras purguk di batang ni hauma. Molo tung pe annon hata horas sian hami pargellengonmuna marga Sinaga, naung surduk ma tangan nami saluhutna manjalang hamu sude angka tutur nami. Ndang suda inna puduk anggo so sangkot jadi palia. Ndang suda uhum raja nami sibaen ni tangan tu sadia. Molo tung pe hata mauliate sian hami pargellengonmuna. Raja nami, raja bolon, bintang na rumiris, hombun na sumorop. Dompet ni abang nami on pe nunga martipis, hinorhon ni angka sahit. Molo tung pe holan di jalang annon tulang, uli ma jala las roha ni raja i. Gabe amang boru. Uduti raja i ma.